Alguses teeks ettepaneku üle vaadata meie töökava ja ma teeks ettepaneku see kinnitada, kas on mingeid ettepanekuid komisjoni liikmetel seoses päevakorraga. Ei ole, siis ma igaks juhuks nendin veel kord, et kolmapäeval saame komisjoni ruumides kokku 10:00 ja päevakord on lisatud. Päevakord on kinnitatud ja siis lähme teise päevakorrapunkti juurde. Ja stenogrammi jaoks ma pean ette lugema üsna suure teksti, aga loodan, et te kannatlikult kuulate selle ära. Nii siis riigikontrolli ülevaade riigi rändepoliitika valikutest arutelu. Kutsutud siseminister Hanno Pevkur, siseministeeriumi kodakondsus- ja rändepoliitika osakonna juhataja asetäitja Birgit Löös. Ettevõtlusminister Liisa Oviir, tema kohta on märgitud, et saavub 13:30 majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumi majandusarengu osakonna nõunik Piret Potissepp, haridus- ja teadusminister Jürgen Ligi, sama ministeeriumi kantsler Janar Holm, sotsiaalministeeriumi tööala asekantsler Egle Käärats, kultuuriminister Indrek Saar, kultuuriministri nõunik Piret Hartmann, kultuuriministeeriumi kultuurilise mitmekesisuse asekantsler Anneli Reima, riigikontrolör härra Alar Karis, riigikontrolli tulemusauditi osakonna peakontrolör Tarmo Olgo, riigikontrolli tulemusauditi osakonna auditi juht Liisi Uder, riigikontrolli tulemusauditi osakonna audiitor Mart Vain ning riigikontrolli kommunikatsiooniteenistuse juhataja Toomas Matson. Igaks juhuks kordan üle, et alguses saab ettekandeks sõna riigikontroll, siis vastavalt sellele, kuidas ma nimetasin ministeeriumid, pakun ma teile sõna. Sõnavõtt ei ole kohustuslik, sõltub teie soovist, kas te soovite kommenteerida riigikontrolli ülevaadet või mitte. Ja siis tulevad küsimused. Igaks juhuks veel tuletan meelde, et kui saate sõna, siis paluks ennast tutvustada, see on ka protokolli ja stenogrammi jaoks. Ja siis mõned kutsutud pole veel kohale jõudnud, aga eks nad tulevad siin lähiaja jooksul. Nii siis alustame ja ma annaks sõna riigikontrollile. Palun. Aitäh. Ma olen Alar Karis ja ma hea meelega juhataksin paari sõnaga selle ülevaate sisse. See ülevaate tuli välja juba juunikuus, mis oli ka sel ajal avalikustatud ja teema olulisust näitab kindlasti see, et ka täna siia saali on kutsutud lisaks komisjonile ka väga erinevate ministeeriumite ministrid ja töötajad. Ja riigikontrollil lisaks ülevaatele on hetkel käimas ka pagulaste teemaline audit, mis peaks jõudma valmis aasta lõpuks. Need on natukene omavahel seotud, kes seda ülevaadet on lugenud, saab ka aru miks. Ja et see ei puuduta ainult siseministeeriumi valdkonda, vaid meie rändepoliitika puudutab paljuski ka kultuurivaldkonda. Kas või läbi selle, et kas me tunnetame need kõik erinevaid kultuure ja oskame nendega käituda, kuna ühel hetkel meie riiki on saabunud, kas siis pagulastena või siis kutsututena. Ja see, et meil elanikkond lähiaastatel väheneb üsna suure numbri võrra, see on ju teada mitte ainult sel kevadel, vaid juba tegelikult pikka aega, mis tähendab seda, et selle poliitika kujundamine võiks olla olnud juba tehtud ka pikema aja jooksul. Kindlasti on ka arvamusi, et ühelt poolt see arvu vähenemine ei pruugigi meid nii väga palju mõjutada, kas või läbi selle, et tehnoloogia pidavad lähiaastatel väga kiiresti arenema, mis tõttu pigem on probleem vastupidi, et meil jäävad inimesed tööta, kuna riistad ja aparaadid võtavad kõik üle. Kuid tänapäeval on rändepoliitika küsimustest näha nagu kaks aspekti, mida siin ülevaates välja on toodud. Et neid probleeme lahendada ühelt poolt peaks tegema riigisisesed reforme, et need inimesed, kes
kes täna on hõivest väljas, saada hõivesse tagasi. Ja teiseks ikkagi arutada ka rändeküsimust, nii väljarännet kui ka sisserännet. Ja see surve, et täna me tahaksime need 10 000 inimesed, kes meil puudu on, asendada sisserändajatega, kindlasti vajab tõsisemat analüüsi, kui palju ja milliseid Eesti riigile vaja on. Ja ma lihtsalt toon ühe näite nii komisjoni liikmetele kui ka ministritele mõtisklemiseks, et kas see vajadus alati on õigustatud, kui me soovime, et meie tootlikkus, mis täna meie ettevõtetel on, parimatel ettevõtetel on Saksamaa ja Belgia ettevõtete kõige kehvematel tasemel, et kui me asendame tänase tööjõu samasuguse tööjõuga, siis tõenäoliselt jätkub ka meie tootlikkuse kasv täpselt sellises mahus, nagu ta täna on. Ja võib-olla tasuks mõelda, et võib-olla see surve, et meie elanikkonda on vähem, sunniks meil natukene teistmoodi tööle ja teistmoodi mõtlema. Ja lõpetuseks üks kauge näide merede tagant, et kui Ameerikas omal ajal oli see sisseränne vaba ja on siiani raba teistest riikidest nagu Mehiko, siis rosina kasvatus arenes täpselt samamoodi edasi, nagu ta arenes, ehk teisisõnu käsitöö abil, samal ajal Austraalial puudus sisseränne ja nemad töötasid välja tehnoloogia, mis tõstis tunduvalt rosina valmistamise tehnoloogiat. Nii et see rosina näide tõenäoliseks tasuks silmas pidada ka, kui meie oma rändepoliitikat siin edasi arendame. Aga kuna meie ettekanne riigikontrolli poolt on suhteliselt mahukas, siis ma hea meeleks selle rosina näitega lõpetaksin ja annaksin sõna kas Tarmo Olgule või Liisi Udelile, kes siis selle ettekande teile teeb. Aitäh! Ja aitäh! Kus ma nüüd selle pildi siit ette saan, tekib. Minu slaidiprogramm hakkab kohe loomulikult sõnadega, et me ei uuri nüüd asüülipoliitikat, ebaseaduslikku sisserännet ja ka pagulasteemat seega mitte. Ja ma selle pikemalt peatuski, härra riigikontrolör tegi selle sissejuhatuse ära, et novembrikuus on siis oodata meie selle kohase auditi tulemusi. Aga ma rõhutan seda, et antud juhul me räägime ülevaatest, mitte auditist, ja see tähendab seda, et me ei annud Eesti senisele rändepoliitikale hinnangut, vaid tegime ülevaate, et mis siis perioodil 2005-2013 Eestis rändega toimunud on, ja me lähtusime just nimelt sellest, nagu alapealkirjaga ütleb, et milline on rände roll tööjõupuuduse vähendamisel. Ehk siis just nimelt selle tööjõupuuduse aspektist. Saan kohe mitu, ma olen ühe korra täna juba seda ettekannet pidanud majanduskomisjonis, et harjutatud, ja nüüd ma pidin kiiremini tegema, eks ma vaatan, mis slaidid ma vahel jätan. Ma ei räägi siis väga pikalt sellest, miks me seda auditit tegime, aga üks nendest põhjustest on loomulikult see, et Eestis on juba pikemat aega väljaränne olnud suurem kui sisseränne. Siia ma olen toonud ära statistikaameti siis andmed ja ütlen, et meie ülevaates oleme kasutanud rahvastikuregistri Politsei- ja Piirivalveameti andmeid, mitte statistikaameti andmeid, ehk siis meil on kõik arvutused, mis me oleme teinud reaalselt inimeste reaalsete saatuste pealt, et see tõttu natukene need numbrid ka erinevad. Aga enne kui rääkida tööjõupuuduse leivendamisest rändeabil, me peame kindlasti mõtisklema ka selle üle, et kuidas tööjõupuudust Eesti nii-öelda sisemiste ressursside arvelt saaks vähendada. Ja nagu üldiselt on räägitud, selleks on viis võimalust, mille ma olen siin ka ära toonud. Ma räägin nendest küll lühidelt, aga igast ühest. Natuke eraldi esimene võimalus on loomulikult töötute toomine hõivesse. Nagu me näeme, meie töötute arv on väga oluliselt kahanenud viimastel aastatel, olla siis registreeritute puhul eelmisel aastal 30 000 kandis. Aga töötute toomisel hõivesse on teatavad piirangud, et nende teadmised ja oskused ei vasta tegelikult nendele
nõudmistele, mis tööturul on, ja seda vahet tuleks vähendada ja ka töötute täiendus ümberhõppe vajab oluliselt parandamist. Need järeldused on tehtud 2012. aastal lõppenud ühe auditi põhjal ja seda sama auditi kohta on valmimus praegu järele audit, nii et järgmise aasta alguses saame me sellest siis uuesti rääkida. Loomulikult on alati võimalik mitteaktiivsete toomine hõivesse. Need on Eestis hetkel siis üle 300 000, et suurem osa nendest on töövõimetuspensionärid, vanaduspensionärid ja tegelikult töövõimereform kindlasti osaliselt lähendab seda probleemi ja toob inimesi hõivesse juurde. Küll aga on nii pensioniea tõstmine, selles mõttes peab nagu edasi minema, et 2026. aastani on nüüd see 65 peale tõstmine ära otsustatud, aga see ei ole kindlasti piisav ja me ei tohi unustada seda, et meil on Eestis endiselt palju nii-öelda üsna soodsaid pensioniskeeme, mis tõttu inimesed lahkuvad tööturult oluliselt varem kui vanaduspensioni iga, et ka siin on meil auditi taustas üks audit olemas, kus keskmine vanus oli 59 aastat, mitte 63 või 65, nagu me tahaksime. Ja mitte vähetähtis ei ole siis nii-öelda need noored, ehk siis need noored, kes ei tööta ega õpi ja see tõttu on tegelikult potentsiaal tööturu jaoks. Tootlikkuse kasvust rääkis riigikontrolör juba ka, et noh, see on alati ka võimalus siis tööjõu puuduse vähendamised, noh, et võib-olla meil siis ei ole nii palju inimesi vaja, et kui, noh, see on see iseloomustav joonis selle kohta, et kui see Euroopa keskmine eurot töötunni kohta on seal üle 30 euro, siis Eestis on 11 eurot, ehk siis tegelikult see vahe on kolmekordne ja see vahe ei ole, noh, eriti ütleme nende aastate jooksul, 10 aasta jooksul nagu vähenenud ja siit on hästi näha, et me seal Balti riikidega oleme koos ja need riigid, kuhu me tahame jõuda või oma unistustes, Soome, Rootsi, Iirimaad, need on sealt Euroopa keskmisest veel palju kõrgemal. Ja loomulikult alati meede on sündimuse suurendamine, et kui me vaatame seda perioodi 1991 kuni 2013, siis on Eestis surnud väga palju oluliselt rohkem inimesi kui sündinud. Sündimuse suurendamine loomulikult siin lähemas perspektiivis meil töö ju puudust ei vähenda, et seda saab võib-olla siin mõnekümne aasta pärast alles seda tunda ja alguses ta kindlasti tegelikult tööjõupuudus suurendab, kuna inimesed on rohkem tööturult eemal. Nii et kui me tööjõupuudus tekib siin 2022, et siis see kindlasti nagu täna ei aita. Aga ma oleksin natuke valel puhul. Läheme selle rände juurde. Eesti rahvastikupoliitika alused 2009-2013 sätestab, et rändepoliitika on Eestis selektiivne, lähtudes inimeste kvalifikatsioonist ning eelistades eelkõige tippspetsialiste. See on see nii-öelda postulaat, millest me oma ülevaadet tehes ka lähtusime, et vaadata, et, noh, et kes siis selle perioodi jooksul 2005-2013 Eestis on tulnud. Natukene enne kui üldstatistikat, et selle perioodi jooksul Eestis on tulnud 39 000 inimest, 14 000 nendest on olnud tagasi rändajad, 25 000 välismaalased siis ja 18 000 kolmandatest riikidest. Ehk siis ülejäänud välismaalased on olnud teistest Euroopa Liidu riikidest. Neid võib tegelikult olla rohkem, aga ütleme, rahvastikuregistris on ennast registreerinud siis need 7000. Ja kolmandatest riikidest saabunutest siis 9000 on juba Eestist ka lahkunud, et noh, sellest nagu massist või sellest ulatusest aru saada, siis me oleme need numbrid siia toonud. Nüüd on see sisserändajate arv, siin me see ülemine joon näitab siis kõiki kokku, see punane joon on statistikaameti joon, et noh, on näha siit see vahe, mis tuleneb sellest, et meie peame, pidasime arvestust, tähendab, nemad peavad arvestust natuke teistmoodi, meie lähtusime, nagu öeldud, juba Politsei- ja Piirivalveameti ja rahvastikuregistri andmetest. Ja noh, siit on need proportsioonid ka näha. Kui me räägime nüüd sellest, et kes Eestisse tulevad, siis arvestust nende kohta, mis on Eestisse saabumise eesmärk, saame pidada ainult nende sisserändajate kohta, kes tulevad kolmandatest riikidest, ehk siis väljaspoolt Euroopa Liitu.
Ja siit on siis näha, et valdav osa nendest on pererändajad. Kui te küsite, kes on pererändajad, siis pererändajad on need, kes tulevad Eestisse selleks, et ühineda oma perekonnaga. See ei tähenda, et nende pere oleks ka sisserändajad. Nende pere võivad olla täiesti Eesti alalised elanikud või Eesti kodanikud. Et see ei tähenda ilmtingimata, et terve pere peab olema välismaalased. Ja siis õpiränne ja tööränne, mida te näete, et siin viimastel aastatel on peaaegu enam-vähem sama number, et need on siis õpirändajad on need, kes tulevad Eestisse õppima ja töörändajad on siis need, kes tulevad, kes on siis saanud legaalselt töötamise loa ja tulevad töötama. Ja see piisav legaalne sissetulek oli varasemal ajal ka üks võimalus, aga seda võimalust enam seaduse kohaselt ei ole, aga me panime ta igaks juhuks siiski siia joonisele. Kust inimesed tulevad, kuna valdav osa on siis tagasi rändajad, et siis on Eestist on kõige suurem hulk, aga ülejäänud on üsna arvatavad Venemaa, Ukraina, kuna määratlemata kodakondsusega isikud, kui nende elamisluba on aegunud, siis nad lähevad ka esmasena kirja sisse rännanuna, et sellepärast on nad ka siin joonisel, ja Soome. Nüüd üldstatistikast kõik, et läheme siis nende rändeliikide kaupa edasi. Et tööränne kolmandatest riikidest, me kuna kuskil ei ole defineeritud, kes või mis on tippspetsialist, siis me otsustasime oma auditis, et 2013. aastas on seaduskirjas, et tippspetsialist on see, kes saaks Eestis kahekordselt keskmist palka, siis me otsustasime, et see on piisavalt hea kriteerium, et mõõta siis kogu selle perioodi 2005 kuni 2013 jooksul, et vaadata sellest nii-öelda palgakriteeriumist jähtuvalt, et kui palju siis töörändajad palka on nagu saanud või palju nendest on saanud vähemalt kahte Eesti keskmist kuu palka ja me leidsime, et neid oli 16% ainult. Ehk siis eeldades, et tippspetsialist on ikkagi see, kes saab suurt palka, siis meie hinnangul seda nii-öelda suurt palka, või meie arvutused näitavad, et seda suurt palka saab ainult 16%. Ja kui me vaatame neid sektoreid, kuhu tööle on tuldud, siis valdavalt on see töötlev tööstis 37%, need numbrid on võetud siis kogu perioodi peale kokku. 37% töötlev tööstus ja kui me võtame sinna juurde veel majutus, toitlustus, hulgi, jaekaubandus, veondus, ehitus, siis me saame juba peaaegu 70%. Kui kutse teadustehnikalane tegevus ja haridus ja info ja side võiksid olla siis need nii-öelda sellised uuemad või popimad või suuremad lisandväärtust loovad, et sinna läks umbes 30% nendest töörändajatest tööle. Nüüd õppuritest. Miks me õppureid üldse uurisime on see, et õppurite puhul on üks suur pluss, et kuna nad Eestisse õppima tulevad, nad esiteks on noored kohanevad paremini ja kui nad on juba Eesti nii-öelda eluga kursis, oleks ju meil igati kasulik, kui nad siin ka tööle hakkaks. Me vaatasime, palju nendest tööle on hakanud, et 2/3 neil ei tekinud see mingit töösuhet, paljudel oli see lühiaegne, 20% oli sellised, kes jäid tööle pikemaks ajaks. Ja pikemaks ajaks me siis defineerisime nii, et pooleteist aasta jooksul vähemalt 10 kuud olid nad siis töötasu saanud. Ja et siis kui vaadata, et kes need siia jäänud on, siis valdavalt on nad meie lähiriikidest. Läti, Leedu, Venemaa, Soome ja muu. Aga muu hõlmab nii paljusid, et las see muu olla. Et tegelikult, kui palju on räägitud ka Eestisse tudengite toomisest just selles kontekstis, et siia võiks tulla, osad ülikoolid on töötanud ka just India ja Türgi ja sellistel suundadel, siis tegelikult need, kes siia hiljem Eestisse jäävad ja võiksid siis nagu majandust arendada, et need ei ole sugugi nii kaugetest kantidest, et ikkagi me ei lähe lähiriikidest. Ja oluline on siin kohal vaadata ka seda, et need, kes Eestisse pikemalt tööle jäid, et nad said enam-vähem samasugust palka nagu Eesti keskmine. Ehk siis
nad ei ole kuidagi tööturul, ei paista kuidagi nagu halvasti silma, et noh, ülikooli lõpetaja või noh, nad muidugi kõik ei lõpendata ülikooli või mõne muu haridusasutuse, noh, võiks seda Eesti keskmist palka saada, et noh, selles mõttes nad teenisid korralikult. Ja kui me nüüd vaatame, et kes siis, et noh, ka haridustasemete kaupa, et kes on siia jäänud, et kuna kõige rohkem nendest, kes Eestisse saabuvad, nad õpivad kas bakalaureuse või magistriõppes, siis nendest tegelikult suhteliselt vähem jääb Eestisse tööle, see on siis nagu 15 ja ongi 15% mõlemal juhul. Et siis, kuna need õppureid on niivõrd palju, siis need juba koos moodustavad 40% kõigist nendest, kes siia õppima jäävad. Et kui me paneme juurde veel ka doktoriõppe, ehk siis kõik nagu kõrghariduse lõpetanud, et siis see kuskil 50% ligidel nendest, kes Eestisse tööle jäävad, on kõrgharidusega. Nüüd rääkida pisut ka pererändest, et pereränne on selline ränne, mida põhimõtteliselt väga reguleerida ei saa. Et noh, inimestel on õigus oma perekonna juurde tulla. Ja aga me vaatasime nende pererändajate saatust just selle nurga alt, et kas noh, see küllab küüniliselt võib-olla, et kas nendel ka, nendest ka nii-öelda Eesti majanduses kasu on, me leidsime, et kolmandik nendest töötab, veerand on töötuna arvel ja 40% on mitteaktiivsed. Kahjuks me ei tea, mis tööd nad teevad või mil moel nad hõivatud on, sest riik sellised andmeid ei kogu, ja aga mis selle juures on oluline on see, et need pererändajad tulevad Eestisse nagu nii, et me võiksime siin küsida seda, et kas ja kuidas me saaksime kasvada 140% mitteaktiivseid hõivesse juurde saada või hõivesse tuua. Ja igaks juhuks ka ütlen, et pererändajad on põhimõtteliselt ainukesed, kes saavad ennast töötuna arvele võtta, et see tõttu on ka teistes sisserändajatest, nad on nagu oluliselt suurem töötuna arvel olejate arv. Ja kindlasti oluline teema paljude jaoks, et sellega võib-olla alati sisserändajatega seostub see, et nad on kindlasti koormaks toetuste või sotsiaalsüsteemile, et noh, siin nende sisserändajate puhul see kindlasti nii ei ole. Et kui me vaatame näiteks töötushüvitisi siia, me oleme kokku panni töötutoetuse kui töötuskindlustushüvitise, et siis sain nad seda kolm korda vähem kui Eesti inimesed keskmiselt. Sotsiaaltoetusi saavad enne kõike loomulikult pererändajad ja 77% on need peretoetused ja see tähendab seda, et noh, seda ei saa iseenesest ju ka halvaks lugeda, et järelikult on siin ikkagi ollakse koos peredega ja see potentsiaal, eks ole, et ka lapsed jäävad siia või on olemas, et arvestas ka meie nagu sündimuse praeguse trend. Toimetulekutoetus said need ka kaks korda vähem kui põliselanikond ja ka OECD uuring on näidanud seda, et Eestis saavad sisserännanud sotsiaalabi vähem kui kohalikud elanikud, ehk siis see suhe 0,8, kui see OECD-s keskmiselt on 2, ehk siis OECD-s keskmiselt saavad sisserännanud kaks korda rohkem toetusi kui oma inimesed. Oma inimesed kõlab küll nagu ka naljakalt, aga kuna tegu oli ülevaatega, siis me otseselt soovitusi ei teinud, me tõime välja viis asja, mida riik peaks otsustama nüüd, kui ta soovib selle rändega midagi ette võtta või noh, midagi saavutada. Et esimene asi on see, et me peame teadma, mida tööturg vajab. Ehk siis, mida see ülevaadega näitas, et ega ikka väga täpselt pikemas perspektiivis ei tea, et millised inimesi meil siia vaja on ja kui me mõtleme ka nende näiteks töörändajate sissetulek, mitte sissetuleku peale, vaid töörändajate peale, kes Eestis on tulnud, et ja need valdkonnad, kuhu nad tööle siirduvad, et see on enne kõike seotud nende valdkondadega, mis Eestis noh, juba praegu on, ehk siis tegelikult ta nagu kinnistab mõnes mõttes seda praegust majandusstruktuuri, mis meil on, et sealt läbi selle nagu seda arenguhüpet tulla ei saagi. Ja kui me räägime rände erinevatest nii-öelda süsteemidest, eks ju, siis Eestis on praegu tööandja põhine rändesüsteem, mis tähendab seda, et inimene, kui ta on tööandjaga kokku leppinud ja nii-öelda, siis tal on võimalik Eestisse tööle tulla, aga mujal maailmas on erinevaid süsteeme, näiteks punktisüsteem, mis tähendab seda, et
et selleks, et välismaalane Eestisse saaks tulla, siis ta peab vastama tervele reaali kriteeriumitele, kogume punkte ja kui tal on teatud punktisumma käes, siis ta saab Eestisse tulla ja hakata siin tööd otsima. See on siis erinevus sellest nii-öelda tööandjapõhise süsteemist, kus tal peab enne olema nii-öelda töö olemas, kui ta siia tulla tohib. Ja alati võib mõelda ka selle peale, et kas on mõned prioriteetsed sektorid või tegevusalad, mille puhul me tahame soodustada välistööjõu sisserännet ja me saaksime võib-olla seal teha mingisuguseid erandeid. Kolmas asi, mida tuleb otsustada, on see, et kui aktiivselt me tahame talentide Eestisse meelitamisega tegelega. Kas see on nagu riigi ülesanne, kas me tahame... Ilmselt riik tunnetab, et ta ikkagi tahab midagi teha, sest et Work in Estonia portaal, millele me hinnangud või noh, mida me tegelikult selle ülevaate raames ei saanud üldse uurida, sest et see on alates aprillist, siis meil oli audititoimingud ammu tehtud ja palju on räägitud ka võimalusest teha nii-öelda välismaalaste agentuur, kelle ülesandeks oleks siis aktiivselt sihtriikides, kui nad sihtriigi määrata aktiivselt siis inimesi otsida. Ja pererändajate puhul seda ma rääkisin, et kas see 40% mitteaktiivseid võiks tulla tööturule ja kas me peaksime selleks midagi eraldi tegema, on neile vaja eraldi tööturumeetmeid. Ja õppirände puhul see, et kuna tegu on ärgsete noorte inimestega, nende Eestis kohanemine ja lõimumine kindlasti lihtsam kui teiste gruppide puhul, et siis kas tasuks nendega eraldi tööd teha, et nendest rohkem Eestisse jääksid. Selleks tuleb ka rohkem praktikavõimalusi kasutada või pakkuda ja siin on, mulle tundub kohati, et ülikoolid võib-olla natukene üksi jäänud, et kas see päriselt on ainult ülikoolide roll nendele ka tööd otsida, ma olen aru saanud, et nemad ülikoolid just sellega enne kõike on pidanud tegelema. Aga ma räägin natukene ka nendest ohtudest või takistustest, miks võib-olla inimesed Eestisse tulla ei taha. Või mis võivad nende tulemusel takistuseks saada, et on üks asi on kindlasti haridussüsteem, et ühest küljest kooli ja lasteaia kohtade puudus, mis on kõigi jaoks nagu mure, ka Eesti elanike jaoks, aga teine on küsimus on selles, et need sisserändega lastega tegelemiseks on vaja, nad vajavad kindlasti õppetegevuses tuge, et on meie siin olema ka ühte uuringut siteerin, mis näitas, et 10-15% nendest on saanud tuge, 80% nendest vajaks tuge. See tähendab seda, et täna me ei suuda seda pakkuda ja haridussüsteem on ka ju see koht, kus tegelikult kujundatakse hoiakuid sisserändajate suhtes ja täna kindlasti Eestis seda teadliku hoiakute kujundamist ei toimu. Info ja kohanemine, see on valdkond, kus on ilmselt viimastel aastatel kõige rohkem nagu muutunud. Et kui me seda ülevaadet veel tegime, siis info ja teenused teistes keeltes ei ole alati kättesaadavad, oleme siia kirjutanud, et see kindlasti on nagu nüüd paranenud, sest et alates augustist on meil siis kohanemisprogramm, kus kõik sisserännanud osaleda saavad ja mille need nii-öelda moodulid on selles mõttes üsna põhjalikud, et annavad ülevaate sellest, kuidas riik toimib ja kuidas siin hakkama saada, aga seda me ei saanud käsitleda ülevaates, kuna see kõik on nagu juhtun hiljem. Üks probleem on kindlasti tööandjate huvipuudus, et vähesed on võtnud välismaalase tööle ja küll rohkemad, aga ka mitte väga paljud sooviksid seda teha. Ja üldiselt on välismaalased tööturul alati kehvemas positsioonis. Mis tõttu me peaksime alati mõtlema, et kas me tahame neid siis, kas nad vajavad siis mingisugust suuremat abi või mitte. Ja kindlasti sallivuse küsimus, et ma ei tea, viimaste kuude jooksul võib-olla on siisegi, ma ei tea, äkki need numbrid on muutunud, aga see OECD uuringust on meil nüüd toodud, et see vahe OECD keskmisega on kahekordne, et see võib olla paljude puhul otsust nii-öelda kallutav. Ja suurim oht, et alati selle sisserände puhul küsitakse, et mis see suurim oht on ja me päris palju rahvusvahelist kirjeldust töötasime läbi ja see suurim oht on igal pool ühesugune, see on segregatsioon, mis tähendab seda, et kui inimestel, kes Eestisse tulevad, ei ole nagu riigi poolt vajaliku infot, ei ole kontakte, ei ole sellist kohanemismeetmeid tehtud, siis nad enne kõike üritavad infot saada oma sellest samakeelsest kogukonnast ja siis võetakse ka sealt üle nii meediatarbumine, kõik harjumused, kogu see riigiga suhtlemise praktika. Ja
ja selle segregatsiooni sattumise tagajärjed on tavaliselt alati, noh, tihti sotsiaalsed probleemid, töötus, kuritegevus, sellised asjad. Ja noh, Eestis ei ole selles mõttes, meil on kõige, meil on ainukene selline tugevam teist, mitte riigikeelt kõnelev kogukond on siis venekeelne kogukond, ehk siis see on, kui mujal maailmas, teistes riikides võivad need kogukonnad olla veel erinevad, eks ole, et on seal mingid moslemi kogukonnad või tumedanahaliste kogukonnad, kus võivad veel tekida mingisugused teistsugused ohud, siis noh, Eestis on enne kõike just see venekeelde keskkonda nagu jäämise oht on kõige suurem meie hinnangul. Aga ma räägin natuke väljarändest ka sellepärast, et rändepoliitika hõlmab tegelikult mõlemat poolt. Et väljaränne arvudes 60 000 inimest on läinud selle perioodil 2005-2013 välja. Enne kõike lähevad Eestist ära noored ja tööealised inimesed, ka ainult 33% oli vanaduspensioniealisi. See kindlasti ei ole kellelegi mingi uudis. Võib-olla on uudis see, et vaid 11% nendest, kes lahkusid, olid kõrgharidusega. Siin kindlasti tuleb arvestada sellega, et paljud lahkujad arvestas seda, et nad on ka noored, lahkuvad kõrgharidust välismaale omandama, aga kuna riik ei kogu mitte mingisugust statistikat ega infot selle kohta, et miks inimesed välismaale lähevad ja mis nad seal täpselt teevad, siis me tegelikult ei tea, et mis asju nad sinna ajama lähevad, et me siin ülevaates oleme küll näidanud seda teiste uuringute põhjale, et noh, see peamine mineku põhjus on ikkagi palgasuurus. Ja seda võib-olla kinnitab ka see väljaränne arvudes teine slaid, kus me nägime seda, et nendest, kes Eestist on välja rännanud, veerand oli ennem üldse saanud mingist regulaarset töist tulu. Nad teenisid Eesti keskmisega võrreldes oluliselt vähem. Et siia slaidile ma olen pannud siis need numbrid, et Eesti keskmine brutotulu siis maksutolliameti andmetel ja väljarändajate keskmine brutotulu kuus. Ehk siis noh, nende sissetulekud ongi ilmselgelt olnud väiksemad ja nendes suurem osa on olnud ka töötud. Nii et noh, väljarännet meil selles mõttes ohjata ei ole võimalik, et noh, me ei saa kellelgi keelata lahkuda, mis tõttu me peaksime oma pingutuse ilmselt suunama sellele, et soodustada tagasi rännet ja mulle tundub, et see on viimastel aastatel ka siis meie pingutuste tulemusena või suurenenud, eks ole, et inimesed tulevad rohkem tagasi ja teine võimalus on muidugi diasporaa poliitika, mis tähendab seda, et ühest küljest jah, see, millega Kultuuriministeerium ka tegeleb, et igast rahvuskaaslaste programmid, aga teisest küllest me peaksime võib-olla pöörama tähelepanu ka sellele, et need kontaktid välismaal elavate siis Eestist lahkunutega säiliksid ja selle põhjale siis saaks siis ehitada kas siis äri või muid kontakte. Aga see oli kõik. Aitäh ja nii nagu ma sissejuhatuses ütlesin, siis praegu pakutakse sõna neile, kes on siin esindatud ministeeriumitele ja mul oleks ainult ettepanek, et arvestades, kui palju meid siin täna on, siis püüaks kokku võtta 5 minutiga, see tähendab iga ministeerium. Kui vastu ei ole, jah, siis 5 minutit ja alustame siseministeeriumist ja palun. Aitäh, austatud komisjoni esimese, head Riigikogu liikmed ja kolleegid ja kõik, kes me siin kohal oleme. Kõigepealt aitäh Riigikontrollile, et selline teema on ette võetud. Samas muidugi sissejuhatuseks algu öeldud, et kuigi siin Alar mainis, et on peale siseministeriumi veel teisi, kes on seotud, siis ma pigem ütleks, et peamiselt see ei ole siseministeriumi teema. Et kui ma vaatasin ka neid väljakutseid, mis on, et siis on meie peamiselt vastutame selle eest, et tõesti need inimesed, kes siia tulevad, saaksid adekvaatselt hinnatud ja saaksid Eestis õiguse siis legaalselt viibida. Et need probleemi sisud hakkavad tulema tegelikult tööjõuturust ja muudest valdkondadest, aga mõned tähelepanekud, et esiteks kindlasti on tegemist sellise
suure tahavaatepeegliga, eks, et 2013 ja tahapoole, et pärast seda on riigis toimunud tegelikult olulised muudatused, et 2013 esimene välismaalaste seaduste muudatuste pakett ja nüüd sellel aastal teine muudatuste pakett, kus tegelikult väga palju teemasid, mis selles ülevaates on adresseeritud, kus on siiski ka terve ports hinnanguid, siiski tuleb tunnistada, eks ju, et on saanud oma lahenduse, et olgu need see sama juba mainitud kohanemisprogramm või tegelikult ka tudengitele antud võimalus siis nii-öelda ülemineku perioodiks siin Eestis viibida pärast õpingute lõppemist ja 90 päeva jooksul leida endale töö ja tudengite puhul veel on tegelikult see pikendatud ju poolele aastale, et siin neid muudatusi on päris palju. Kõik ei jõua kindlasti üles lugeda 5 minuti sees, aga kes soovib, leiab need muudatused kindlasti ka avalikust meediast üles. Nüüd, kui vaadata perioodi 2009-2014, et siis me vaatasime ka omalt poolt eelmisel aastal või sel aastal, jah, ühe sisekaitseakadeemia uuringu raames, et mis on siis toimunud tegelikult Eestisse elama asunud sisse rändajatega ja noh, nüüd see tippspetsialisti mõiste ja on võibolla nagu erinevalt käsitletud, aga sisekaitseakadeemia oma uuringus jõudis küll järeldusel, et 42% on neid, keda me võiksime tõlgendada tippspetsialistidena, ja aga noh, okei, see on nagu selline mõistete ühtlustamise küsimus. Võibolla mõned tähelepanekud veel, et meie vaatest, miks ma ütlesin, et see ei ole peamiselt siseministeeriumi probleem, on tegelikult ikkagi see sama tööjõu küsimus ja tööturu küsimus. Et kui vaadata ühte teist uuringut, siis seal tuleb välja, et 6% ettevõtetest on rakendanud välistööjõudu ja siis Praxis vaatas 2014. aastal, et kes siis oleks valmis rakendama välistööjõudu ja seal ütleb ainult 9% ettevõtetest, et nad oleksid valmis. Ehk see on see ka, selle järelisega ma olen väga nagu päri, et see, mis puudutab nagu hinnanguid, et kuidas me sisserändajatesse suhtume. Ja noh, see sisserändajad või üldse kogu rändepoliitika on kindlasti oluliselt laiem kui siin viimastel kuudel käsitletud, et me oleme olnud üsna avatud tegelikult, et siin suurusjärk 4000 inimest per aasta on ju neid sisserändajaid olnud, et ja noh, nagu ka riigikontroll tõi välja, et inimesed ei ole siin sotsiaalsüsteemile koormaks senimaani olnud, et on päris kenasti läinud. Aga üks kõige suurem selline huvitavam ettepanek, mis oli siis punktisüsteemi rakendamise kohta, et selle punktisüsteemiga ma noh, nagu kohe ei tormaks edasi minema, et natukene kaaluks, et noh, meiega sarnast lähenemist tegelikult omavad meie naabrid, kas või Soome, Rootsi, Norra. Kui vaadata punktisüsteemi Euroopas, siis Euroopas kasutab punktisüsteemi meile teadaolevalt ainult 2 riiki, see on Taani ja Ühendkuningriigid. Et küll jah, Austraalias ja Uus-Meremaalt leiab ka ja Hongkongist ka, aga siin Euroopas on ainult Taani ja Ühendkuningriik, et nii et selles mõttes, et muhulgas jälle üks tähelepanek sellest viimati sisse viidud muudatustest, et mis keskmist palka puudutab, et ei ole enam 1,24, vaid on siis vastava sektori keskmine, et see muudab jälle nagu paindlikumaks seda, et õppevaldkond on muudetud, tööturule sisenemist on muudetud, et selle koha pealt võibolla ja soovitaks tõesti võibolla riigikontrollil äkki järgmise hinnanguna vaadatagi neid kahte muudatuste paketti, mis välismaalaste seaduses olid, et 2013 ja nüüd need muudatused, mis jõustuvad 1. jaanuarist 2016, et neid võrrelduna siis nüüd selle ülevaatega, et siis võibolla me saaksime nagu tegelikult selle ajajoones vaata, et mida riik on siis teinud viimase 10 aasta jooksul ja ma usun, et kui panna lõpetuseks, minu sissevaatuse lõpetuseks ainult 2 numbrit, et meil kohanemisprogramm või ütleme kohanemisteemadele siseministeeriumi valitsemisalas on suurusjärgus 10 miljonit ja kultuuriministeeriumil, Anneli võib-olla oskab täpsustada, peaks olema umbes sama suurusjärg, ütleme umbes 10 miljonit. Et, ja noh, väga õigesti oli märgitud, et kohanemisprogramm on tegelikult üsna põhjalik. Et siis jääb lihtsalt loota, et see igapäevane teadvustamine, kuidas kohanemisprogrammist infot saada ja kuidas kohaneda Eestis see, et see lihtsalt muutub laiemaks. Ja ma sissejuhatuseks praegu võib-olla rohkem ei ütlekski, et minu 5 minutit on läbi. Aitäh! Täpselt 5 minutit. Suur tänu!
Järgmisena ettevõtlusminister proua Oviir, aga enne kolleegid, kui teil on küsimusi, siis antke käega märku, hakkan fikseerima. Jah, palun. Ma tea, kolleegid, et vabandan, et hilinesin ja jooksen kohe edasi jälle, sest ühel ajal on kahjuks kaks olulist asja. Et MKM on suures piires nõus siis riigikontrolli poolt tehtud aruande järeldustega ja selle sisuga, et meie omalt poolt oleme siis tööjõu teema lahenduse siis välja töötamisel töötanud välja Work in Estonia välispetsialistidele Eestisse kaasemise tegevuskava 2015-2016 ja see tegevuskava on siis esimesel poolaastal on läinud meil vastavalt planeeritule, et seal on mitmeid väljakutseid, mis siis ei ole nii palju seotud meie ministeeriumiga, vaid pigem siis selle väliskeskkonnaga, milles siis üks on kindlasti juba mainitud ettevõtjate jätkuvalt madal valmisolek välismaalaste värbamiseks. Ja kui siis EAS on läbi selle Work in Estonia projekti korraldanud värbamisüritusi kahes sihtriigis, need on siis Soome ja Ukraina, siis ettevõtete sinna kaasa saamine on olnud pehmelt öeldes väga vaevarikas. Teiseks on see, mis on pagulas temaatika, mis praegu on väga teravalt üleval. See on samamoodi on ta mõjutanud siis kahte vaadet meil, et esiteks ta ei lase väga hästi teha laiemat kommunikatsiooni siseriiklikult sellele teemale, aga samamoodi ta siis mõjutab seda välispetsialistide seas tekkivat kuvandit Eesti riigi osas, mis ei ole ka üleliia selline soe ja vastuvõtlik. Et ühesõnaga me selle teemaga me tegeleme edasi läbi eelkõige läbi Work in Estonia, aga veel mitmete teiste projektide, millest Piret Potissepp saab kohe täpsemalt rääkida. Et aga seal on neid probleeme, mis üleval on meie jaoks on veel päris mitmeid. Tere. Piret Potissepp, Majandus- ja kommunikatsiooniministeerium, majanduse arenduse osakond, nõunik. Ja täienduseks siis minister Oviirile, millega me tegevuskava raames peame ja on vajalik edasi töötada, on ühelt poolt tõesti ettevõtjate valmisoleku kasvatamine. Ja siin me näeme olulist rolli ka kõikide Riigikogu liikmetel, et teie ju suhtlete inimestega, teie suhtlete igapäevaselt ka ettevõtjatega. Et me näeme, et nii nagu on pagulastemaatika kogu ühiskonnas väga palju suuri hirmusid üles tõmmanud, samamoodi ju need hirmud kanduvad üle ettevõtjatele. Samas kui me vaatame meie nagu ettevõtjate kasvuprognoosi, siis paraku on nii, et võib-olla nagu tasub kaaluda välispetsialisti kaasamist ja nagu minister Pevkur eelnevalt ka viitas, et tegelikult ka see palganõue, mis eelnevalt on mõnes sektoris olnud takistuseks alates 2016 aastast, ei tohiks olla enam takistuseks. Kui me räägime ka väliskaubandusest ja ekspordist ja rahvusvahelistumisest, siis Vabariigi valitsuse tööplaanis on päris mitu konkreetset tegevust, mis selle teemaga tegeleb. Üks nendest on Eesti võrgustiku väljatöötamine, kus peavastutajaks on välisministeerium, et Riigikogu liikmetel on jälle võimalik olla aktiivsed selles protsessis kaasas. Põhiline on see, et meil on olemas hästi palju võrgustike ja meil on olemas ka selliseid Eesti toetajad, kes ei ole võib-olla 100% ajast Eestis, kui nad suudaksid anda ka sõnumid välismaal, et Eesti ootab välispetsialiste, meil on neid vaja. Ja teine pool on siis loomulikult mainekujundus kui selline. Iga eestlane on Eesti mainekujunduse saadik välismaal. Ja ma arvan, et siin on Riigikogu liikmetel samuti väga suur roll, sest oma tööst tulenevalt te teete väga tegelete kas suuremal või vähemal määral välissuhtlusega. Ja Work in Estonia tegevuskava, nagu Liis Uder eelnevalt mainis, et üheks keskseks tegevuseks on seal Work in Estonia keskkonna või portaali käivitamine. Samas on oluline seal just see kohapealne tugi ja valmisolek seda tuge pakkuda, et eelnevalt rahastatud projektidest me oleme näinud, kuidas kõige olulisem ei olegi see, et
et see töötaja tunneks ennast hästi siin, kuid selle töötaja, kas ta on tippspetsialist või oskuspetsialist, temaga tuleb kaasa ju perekond. Ja sellele väga ilusasti riigikontrolli ülevaadega keskendus, et meil on vaja ka tugisüsteemi just nimelt, et see pereliikmed, nii lapsed, kui ka abikaasa või elukaaslane ennast hästi Eestis tunneksid. Aitäh! Suur tänu ja nüüd siis haridus- ja teadusminister, palun. Aitäh! No hariduses on raske isegi nendega, keda me tunneme, aga eriti raske on võõrastega. Ja kui üldiselt me muidugi ei ole selle teema nagu põhiministeerium, aga sellest aruandest par teesi ilmselt vajab kommenteerimist. Mina oleks ka seal slaidilt, kui seal räägiti sellest, et meil kui palju jääb kõrgharidusega inimesi tööle või siin õppinud inimesi välismaalasi, et ega ei tea ju, mis see paras on, kus see võrdlus on, kas inimesed peaksid tulema siia ülikooli selleks, et siin tööle hakata või selleks, et õppida ära ja midagi ja siis minna koju, et see on alati küsimus. Võib-olla on see 20% hea, aga hea on muidugi see, et meie kõrgharidusega inimesed ikkagi valdavalt ei kipu või ei lähe siit minema. Et see protsent ikkagi on, isegi kui me eeldame, et nad on nooremad olnud kui kõrghariduse hankin oma, et siis see protsent ju väga halb ei ole. Aga riigikontrollil üks lause oli siis, et tööjõupuuduse leevendamiseks peaks senisest täpsemini teadma, milliste teadmiste oskustega inimesi Eesti tööturg edaspidi vajab. Peaks küll, vaatame MKM-i poole, aga arendame ka enda oskasüsteemi, mis siis seda kvalifikatsiooni vastavust silmas peab. Eesmärk on koolitustellimuste sisu kujundamine tulevikus tõhusamalt rakendada teavet tööturu vajaduste kohta ja nõnda edasi. Praegu on MKM selles, aga ega see kunagi ei ole lihtne ülesanne, et neil on millest ei olnud ka keeruline. Ja teine lause ütleb, et valmisolekud sisserändajate vastuvõtmiseks ja nende kohandamiseks on võimalik parandada. Igal juhul me kogu aeg parandame oma valmisolekut, aga samas eks valmisolek ja siin öeldakse, et koolid ja lasteaed ei ole valmis, et see on isenesest ka arusaadav, ega valmistutakse ikkagi selleks, mis on käega katsutav, mitte sellisteks võimalikeks tulvadeks tulevikus. Haridussüsteem isenesest ka lasteaed peavad hakkama saama kõigi lastega, kes vähegi on võimelised teiste hulgas õppima. Me võtame ju ka erivajadusega lapsi tavakoolides lasteaedes nii palju kui võimalik ja erivajadustega tegeldakse palju. Ja mis puutub siis tulejaid, siis neid selles vallas me pakume tegelikult teenust koolidele, et koolitame õpetajaid, nõustame koole ja anname ka pearaha 10% vist sellest keskmisest keele õppeks. 40% vabandust, jah. See oli 400 eurot, et jagasin. Ja mis siis veel, et meil on võimalik ka ju, me rahastame ka võõrkeelset haridust, et kultuuritseltside pühapäevakoolid, need on, saavad riigilt baasrahastus, siis on 3 tasulist kooli meil, kes pakuvad Tallinnas, Tartus, et on Eesti rahvusvaheline kool, siis on Tallinna Euroopa kool ja Tallinna rahvusvaheline kool. Need pakuvad rahvusvahelise üldharidus võimalust ja lisaks on siis tasuta õppe Inglise kolledžis ja Härma koolis. Ja mis ma siis veel ütleksin? Noh, õppematerjalidega tegeleme ka, et üldiselt Innovesse on seda laadi tegevus koondatud, seal olgas siis nende rajaleide keskusse. See olekski kokkuvõtte. Aitäh, härra minister ja sotsiaalministeerium. Palun. Aitäh, Egle Kärts, tööala asekantsler, sotsiaalministeerium.
Alustan vast sellest ka, et osundan selle ülevaate ajaraamile, mis teadupärast langes kõige suuremasse tööjõukriisi või tööturukriisi, mis kindlasti omab oma mõju kogu sellele valdkonnale. Et 2009-10 kindlasti oli Eesti tööturul viimaste aastate raskeimad. Ja kui nüüd vaadata seda välja toodud järeldusi, siis noored madalama haridusega varasema töötamiseta inimesed võisid selles väljarände pooles olla enamasti ka majanduslikel põhjustel selle otsuse tegijad. Samas sisserändest rääkides, kordamata nüüd juba eelnimetatud uuringute tulemusi tööandjate valmisoleku kohta, tuleb ikkagi rõhutada seda, et valdavalt nähakse kolmandate riikide tööjõudu pigem selliste tööandjate vaates selliste lihtsamate, odavamate tööde tegijana, ja nende tippspetsialistide puhul on ilmselt selline jutt suurem kui nende tegelik osakaal Eesti tööturul, et tegelikult ikkagi tööandjad väitavad, et välistööjõu sissetoomisel on Eestis kõige suuremaks piiranguks kehtestatud töötasu tase 1,24 keskmist, mis näitab, et tegelikult ei soovita sisse tuua mitte tippspetsialiste, vaid siiski üsna lihtsaid töid tegevaid inimesi. Kuidas siit nüüd edasi minna, arvestades demograafilist olukorda ja seda, et isegi kui me sooviksime rosinaid toota Austraalia moodi, läheb meil sellega suhteliselt kitsaks, arvestades rohkem kui 100 000 inimese tööealise elanikkonna vähenemist, siis juba jälle kolleegid on nimetanud tööjõuprognoosi, mis on äärmiselt oluline haridussektorile, ka meile tööturu valdkonnale, arvestades, et ka tööturukoolitus, mis on küll oluliselt lühema ajalise vaatega kui tavaharidus või selline üldharidussüsteem, ka meil on äärmiselt tähtis teada kasvu- ja kadusektoreid, et olla võimelised reageerima, sest ka minu kogemus on see, kuidas me kõik 2007. aastal keevitajaid koolitasime töötutest ja tegelikult siis ikkagi vedasime kõrgtasemel keevitajad Ukrainast sisse. Mis puudutab nüüd pererändet, siis jah, sellega tuleb tunnistada või pererände ka kaasnevat võimalikku tööturu ressurssi, siis sellega tõepoolest ei ole väga palju tegeletud, aga viimaste aegade pagulasküsimused on väga palju pannud meid ka nende teemade peale mõtlema ja kindlasti on lähiajal ka siin uusi lahendusi pakkuda. Nii et ootame ka riigikontrolli pagulasteemalist ülevaadet ja ettepanekuid. Aga usun, et olulisemad punktid on ju nimetatud, et tööturu jaoks ja kõige olulisem on prognoos kasvukadusektorite määratlemine, et me suudaksime adekvaatselt reageerida õiges suunas. Aitäh! Aitäh ja Kultuuriministeerium, palun! Aitäh kutsumast ja aitäh sõna andmast! Ega meil nüüd otsest väga puudet selle kõige, millest siin räägitakse, ei ole ausalt öelda. Aga kui ma juba siin olen, siis ma pean ju midagi ütlema. Kasutan seda ära selle jaoks, et teile öelda, et kui me räägime uus sisserändajatest, siis see on praeguse jaotuse järgi vahendid, millega tegeleb siseministeerium. Need ESF-i vahendid, mis meil on eraldatud, on eraldatud selle jaoks, et tegelda vähe lõimunud püsielanikega. Ehk siis, kui nad on siin juba vähemalt 5 aastat olnud. Küll on üks nagu
faktor, mida peaks kõikide nende asjade juures, millest me siin tänasel päeval ühiskonnas räägime, mitte see, millest me paar aastat tagasi rääkisime ja millest see ülevaade räägib. Et kui me täna räägime sisserändajatest, siis üks asi, millest peaks kindlasti endale aru andma, on see, et meil ei ole sugugi mitte palju vahendeid kogu lõimumisvaldkonnaga tegelemiseks. Ja igasugune katse vähelõimunud püsielanike vahendeid kasutada uussisserändajate lõimumiseks tähendab tagasilööki kogu integratsioonipoliitikas pikemas perspektiivis. Et seda peaks kindlasti meeles pidama, et meil on värskelt näinud seda, kuidas milline on tegelikult püsielanike huvi eesti keele õppimise vastu. Et esialgu oli meil vahendeid selle jaoks, et alustada 600 inimesega, soovis 6000 inimest. Turg ei ole võimeline seda teenindama ühe aastaga. Meil ja vahenditega seda jaotades kahe aasta peale me saame hakkama sellepärast, me toome tulevastest perioodidest ette poole. Aga tuleviku jääb auk ja tegelikult kui me ise oleme aktiivsemad, me võiksime neid meetmeid pakkuda veel ja see lõimumine võiks olla palju edukam. Et seega vaadates perspektiivis me peame arvestama, et me peame igasuguse lõimumisvaldkonda kindlasti paneme ise täiendavad vahendeid juurde, et olemasolevate ressurssidega me kindlasti hakkama ei saa. Ja mitte mingil juhul ei tohi teha seda, et me uus sisserändajad, et me sellest vähendest vahenditest, mis meil on vähelõimunud püsielanike jaoks, paneme vahendeid uus sisserändajatele. Me peame leidma täiendavad vahendeid. Aitäh ministeeriumite esindajatele. Üks asi lihtsalt, et mitte olla ignorantne, et me kindlasti oleme, mis puudutab meie kompetentsi eelkõige läbi MISA, me oleme rõõmuga nõus, mis puudutab uussisserändajate lõimumist, me oleme rõõmuga nõus seal võtma täiendavaid kohustusi. Meil on parim kompetents selle jaoks, et täiendavad keeleõpet pakkuda kindlasti ja me tunneme seda turgu. Ja ka kultuuri kohvikute korraldamiseks kuni tugiisiku teenuseni välja, aga see eeldab lisavahendeid. Ja lugupeetud ministritele ka tänud ja lähme küsimuste juurde. Ma alustaks, mul on mõned täpsustavad küsimused riigikontrollile, aga kõik, kes siin viibivad, võivad vajaduse korral kommenteerida ja ise ka vajaduse korral küsida. Esimene. No te võtsite aluseks rahvastikuregistri andmed, eks ju. Aga siis mul tegi küsimus, et tegelikult rahvaloendus näiteks oli hoopis teistel põhimõtetel, arvestuse põhimõtetel. Igaks juhuks küsin lihtsalt, et kui inimene on Eestist välja sõitnud, elab näiteks 10 aastat Inglismaal, seal töötab, seal on loonud pere, sünnitanud lapsi ja käib korra aastas paariks nädalaks Eestis. Kas ta on teie arvates välja rännanud või ei ole? Sest statistikaameti arvamusel on ta Eesti elanik ja rahvaloendusel siis satub sinna nimekirja. Tarmo ka riigikontrollist. Rahvastikuregister on register, mis siis nii-öelda on õiguspädev. Ja juhul kui isik ei ole rahvastikuregistris enda nii-öelda olekut ära muutnud, et ta näitab jätkuvalt Eestis, siis Eesti riigi jaoks on ta Eestis. Ja see, mis on nüüd erineva statistikaametiga, see tegelikult see kõige suurem erinevus seisneb selles, et statistikaamet ei võta rände puhul arvesse neid isikud, kes on vähem kui 1 aasta Eestis. Või kui need siis registreerivad oma siin oleku näiteks hiljem, et on küll 1 aasta, aga 2 kuud ei registreeri rahvastikuregistrisse, siis kannan ennast registrisse. Et sel juhul nad ei satu ka statistikaameti andmebaas. Et see on see kõige suurene erinevus, kui vaadata neid jooniseid. Aga jah, et selles suhtes eeldatakse, et Eesti Vabariigi kodanik näitab rahvastikuregistris oma siis nii-öelda olekut õigesti, see on tema kohus ja kui ta see teinud ei ole, siis riigil ei ole kuidagi võimalik tegelikult aru saada või teada saada, et ta võib-olla ongi juba 10 aastat Inglismaal elanud.
Ma lihtsalt räägin konkreetset juhtumist, kus proua tuli enda ja oma laste passid tooma Londonis meie saatkonda ja kui uued passid kätte said, on Eesti kodanik, siis talle lõbusalt teatati, et ta pandi igaks juhuks ka püsielanike nimekirja ja ta on loenduses ilusasti. See sama 10 aastat elav inimene, aga see selleks ma sain aru teie vastusest. Teine täpsustav küsimus. Me räägime tagasi rändest. Kas Euroopas on näpuga näidata mingit riiki, kus on olnud sama probleem ja paljudel on see olnud ja kes on teostanud mingit tagasi rände programmi ja see on õnnestunud? Kas on teile teada sellised? Iisrael. Kõik, jah? Jah, selles mõttes, et ma tean, et sellised programme väga palju tegelikult ei ole Šotimaal, no see ei ole jälle riik, eks ju. On oma ette programm selle edukse kohta, ma ei oska midagi öelda. Aitäh ja viimane täpsustav, et võib-olla see on veidi enne aeg, et ootaks novembrin ära, aga siiski kas on võimalik praegu öelda, et milline sisseränne oleks Eesti jaoks optimaalne? No, tähendab, see on selge selline, mis meid viib sinna nulli või plussi, eks ju, selle saldu. Aga milline on taluvuse piiril just selle plussiga? Et kui suur võib olla see positiivne vahe nii, et me ikka ise ellu jääks? Ei ole võimalik, Tarmo Olgor, riigikontroll, et ei ole võimalik sellist konkreetset numbrit kindlasti välja tuua, aga kui võrrelda neid ütleme, pagulaste arvu ja seda sisserännet, mis iga aasta toimub, siis meil täna tegelikult on ju iga aasta kuskil kolmandas riikides 3000 inimest tuleb, et see on nii-öelda suurusjärkude võrra erinevad arvud, et aga jah, et nii-öelda konkreetne number, et kui palju võimalik, et seda on keeruline. Aga see, mis nüüd sügisel novembris avalikust autis on, et seal me vaatame riigi valmisolekut hakkama saada nii-öelda pagulaste Eestisse toomisega ja nende integreerimisega. Aitäh. Aitäh, Tanel, palun. Aitäh, Tanel Talve, komisjoni liige. Kõigepealt tahaksin võib-olla sellise väikse, võib-olla siin kohal viibijatele tekinud mulje kumutada, et just kui see riigi rändepoliitika ei olegi ühegi ministeriumi asi väga, et keegi ei taht nagu väga enda peale võtta seda vastutust, et kindlasti ma loodan, et see on kõikide ministeriumide ühine koostöö ja nii edasi, aga ma tahangi küsida riigikontrollilt, et mis mulje teile jäi, kas meie riigil on olemas korralik rändepoliitika, tuleviku vaatav ja selline strateegiline ja nii edasi. Et see on kindlasti üks koht, mida me oma ülevaates ära markeerisime ja kohana, kus siis nii-öelda riik peaks mõtlema natuke võib-olla põhjalikumalt tulevikku ja vaatama tänased põhimõtted üle ja vaatama ka selles valguses, et mis on täna siis nii-öelda Euroopas pagulaste teemaga toimumas. Ja et kuidas me selleks valmis oleme, mida me peaksime tegema selleks, et me oleksime valmis. Aitäh, Henn Põlluas. Aitäh, Henn Põlluas, komisjoni liige. Tundub, et Eesti rändepoliitika on üsnagi isevoolu teed kulgenud, et kõik ministeriumid tundusid, et on nõus sellega, et sisseränne pole aidanud kaasa majanduspoliitiliste eesmärkide saavutamisele ja siit auditist loeme veel, et kui reform ei tehta ning jätkatakse senise rändepoliitikaga, siis tööjõupuuduse probleem teravneb ning võib piirata riigi arengu võimalusi. Täna oleme me hoopis uues situatsioonis, kus terve Euroopa on immigratsiooni kriisi all ja ka see tänane olukord, mida nüüd see audit kirjeldab, see on üsnagi selline eilse päeva pilt, kui siin auditis kirjeldatud sisserändajad
pärinevad ikkagi valdavalt hoopiski teistsugusest kultuuriruumist, kui meil nüüd täna hakkab saabuma õige pea ja me ei tea, kui palju neid saabub, kus see piir siis olema saab, siis tegelikult Lähis-Ida, kui me nüüd ainult nendest räägime, siis seal kultuuri traditsiooni kuulub see, et naisterahvad ei tööta, nemad on kodused ja nende perekonnaliikmete arv on kordades suurem kui senistel sisserändajatel. Nii et täiesti selge on see, et kõik see hakkab meie seda sotsiaalsfääri oluliselt enam koormama kui seni. Et selles suhtes jah, see pagulaste, nende uute pagulaste teemaline audit küll Riigikogust või Riigikontrollist saabub, aga mind huvitaks rohkem just ministeeriumite selline visioon, mis edasi, et me küll kuuleme kogu aeg sellest, et kõik on valmis ja valmistutakse ette ja aga täna on ainult kultuuriministeerium mõne sõnaga mainis seda, aga mind huvitaks nagu teiste ministeeriumite poolt, et mis siis saab, kui meile see immigratsioonilaine siia kohale jõuab. Aitäh! Antke märku, kui keegi soovib vastata. No, hakkame ringiga samamoodi peale. Vastamine pole kohustuslik, see on ka vastus, aga kui soovi on, siis palun. Et üldse keegi ei vasta, see nagu ei sobi. Protokolli huvides annab Evkuri siseminister. Mina ütleks seda, et nii nagu riigikontrolör sissejuhatuses ütles, et tegelikult, või noh, natukene sõnastaksin ümber riigikontrolöri sõnu, et rännet ei pea ilmtingimata võtma kui kohustuste koormust, vaid rännet tuleb võtta kui väljakutset. Ränne annab meile võimaluse üle saada nendest tööjõupuuduse numbritest, mis meil täna on. Jah, me peame olema targad, aga see, et keegi asub Eesti sotsiaalsüsteemile koormaks, noh, nagu me ka riigikontrolli auditist nägime, täna on see oluliselt väiksem nii OECD riikidega võrdluses kui Euroopa Liidu riikidega võrdluses. Nii et selles mõttes need sisserändajad, kes on täna tulnud, on olnud Eesti majandusele pigem kasuks kui kahjuks. Teiseks, ei peaks kindlasti segamini ajama või ühte patta panema sisserändajatega tegelemist, mis on igapäevane ja siis praegu viimasel ajal olnud pagulastemaatikat, nii et need tuleb hoida selles mõttes ühest küljest koos, teisest küljest tuleb hoida neid lahus, et teemad, millega tegelema peavad, on sarnased. Meil ei ole mingit küsimus selles, et me ei tegeleks nende teemaga. Siseministeeriumis ettevalmistatud kohanemisprogramm annab väga selge indikatsiooni, mida saab, tuleb teha ja mida ka tehakse, milleks on rahad ette nähtud. Teine suurem küsimus on ikkagi see, et isegi kui me kohanemisprogrammi kaudu suudame inimesele keelt õpetada, suudame talle selgeks teha, mis asi on Eesti riik, siis peab olema samamoodi tööandjatel valmisolek need inimesed tööle võtta. Ja noh, kui Eestis ei ole seda valmisolekut, siis siia ka sisse ei rännata või siia ei tulda. Täna on see number olnud 3-4 tuhat tööks, õpiks, äriks, pererändeks. Aga isegi kui see number on suurem, noh, siis ka mina ütleks, et ei ole olulist vahet, kas tegemist on näiteks kolmandast riigist tulnud inimesega või Euroopa Liidu liikmesriigist, kus meil on tööjõu vaba liikumine. Kõikidel sisserändajatel on võrdsed õigused, kõik sisserändajad võivad arvestada, et see on nende endi huvides eelkõige, et nad leiaksid siin tööd ja oleksid ühiskonnas normaalne osa ühiskonnast, et nad panustavad ühiskonda, mitte ei saa ühiskonnast. Keegi ei taha minna lihtsalt niisama teise riiki ja mõelda, et äkki mul läheb seal paremini või äkki seal on head sotsiaaltoetused. Et seda kindlasti ei ole, ka need väljarändajad, mida ka see auditavale sõnajale, analüüs puudutas ja näitab seda, et inimesed, kes lähevad välja, ei lähe sinna ju sotsiaaltoetuste pärast. Et inimesed lähevad ikkagi tööd otsima. Ja no sellepärast ma ütlengi, et kasutagem seda kui väljakutset, seda
teemat, mis meil praegu laua peal on ja samamoodi kasutagem seda ikkagi mitte selliseks nii-öelda vaenu õhutamise temaatikaks, vaid selleks, et meil tõesti ongi struktuursed tööjõupuudused, meil tõesti ongi vajadus tuua sisse täiendavat tööjõudu, küsimus on loomulikult mahtudes ja küsimus on selles, kuhu me toome. Et ja Egle Käärats mainis väga korrektselt ja väga õigesti, et kui me vaatame, kui ma meenutan ka oma aega sotsiaalministeeriumi tööministeeriumis, siis tööandjatega suheldes oligi, küsimus ei olnud mitte selles, et tuua siia tippspetsialiste. Jah, ka see. Aga valdavas enamuses öeldi, et takistuseks on 1,24-kordne keskmine palk. Nüüd, kui me 1. jaanuaris seal ära muudame, vaatame, mis muutub. Kas muutub midagi või muutub, tuleb sektori keskmine palk. Üks. Nii et selles osas kokkuvõtvalt eelkord. Kasutagem seda kui väljakutset ja mitte seda, et see on mingisugune kohustus. Kui lubate, siis täpsustab küsimus praeguse vastuse juurde, et see koormus ja teha siis väljakutseks, see on ise enesest, mulle meeldib see loogika. Tähendab, sulle antakse peksa pimedas trepikojas, ära võtta seda koormusena oma tervisele, võtta väljakutsena, et trenni ennast ja järgmine kord ise annad kellegile peksa. Siin on täpsustav, et tahaks olla küll optimistlik, aga siin fraktsioonid elavad mitu kuud teadmises, et tegelikult politseiametis on ju koostatud mingi analüüs sellest, nendest tagajärgedest sises julgeolekule, mis võivad toimuda 150 inimese saabumisel, 300, no, millised on täiendavad kulutused, kasutades Euroopa statistikat ja teades, kellega on tegemist. Et need riskianalüüsid on tehtud. Kas te kunagi meile neid ametlikult ka esitate või jääbki niivisi kuluaari jutuks? Ma küll ei tea, millisele uuringule te viitate, aga või analüüsile, et loomulikult meie igapäevane töö tähendab seda, et me peame olema kursis sellega, mis Eestit võib ees oodata, aga no, selle politsei piirivalvameti töökohta, et ärge nüüd jälle hakake segama. Kui me võtame pagulastemaatikas, võtame pagulastemaatika, räägime sellest eraldi. Kui me räägime rändetemaatikas tervikuna, siis rändetemaatika puhul veel kord 3-4000 inimest on need, kes meil aastas tulevad. Kes on siin ja ei ole ühtegi numbrit, ühtegi statistikat selle kohta, et uus sisserändajad põhjustaksid Eestis suurema kriminaalsuse kui meie igapäevaselt või kogu aeg siin elanud inimesed. Et siin ei ole ühtegi seost, ei ole näha, et uus sisserändajate poolt toimepandud kuritegude või süütegude arv oleks kuidagigi suurem kui siin Eestimaal igapäevaselt elavate inimeste arv. Aitäh, jah. Vabandan, ma pean ära minema, et kui on minule konkreetsed küsimusi, siis küsige palun kohe ära, sest et noh, Enn Põlluaasa kõne, mis lõppes küsimusega, mis siis saab, et ei ole ju muud kui selle ringi uuesti alustamine, et kõik ministeeriumid ju rääksid ja lihtsalt seda ringi uuesti teha ole mõtet. Haridussüsteem peab sisse rändega samamoodi sisse või toime tulema, nagu ma ütlesin, nagu ta tuleb ka kohalike lastega. Vaatame eri vajadusi, vaatame, mis on üldine vajadus ja vastavalt sellele, meil on rahastused, meil on pearaha lisad, nagu ma juba ütlesin. On keele õpperahastumine, on nõustamised, on võõrkeelse õppevõimalused, vastavalt olukorrale kohanetakse. Et midagi lisada sellele esimesele kõnele ei ole, et ärme tee neid ringe. Kui on konkreetsed küsimusi, siis palun. Jah, kuna härra minister kavatseb ära minna, siis ma küsiks kiiresti ära ühe küsimuse konkreetselt haridusministeeriumilt. Me küll siin räägime sellest, et sisse ränne ja pagulased, et me püüame need eristada, eks ju, kärbsed ja kotletid. Aga te ise neid mainisite, siis mul oleks küsimus, et praegu on paar seaduseelnõu Riigikogu menetluses, mis puudutavad konkreetselt sisse rännet, keele õpet ja nii edasi. Seal on juttu küll sellest, et kuni pensioni eani, ehk 65 aastased peaksid 2 aasta jooksul õppima eesti keelt kuni astmeni A2 ja
Küsisin, kui palju see võib maksta, mulle vastati, noh, kahe aasta jooksul mul tulid arvutused välja niiviisi, et 3120 pärast saab tagasi nõuda ja nii edasi. Küsimus pole selles, küsimus on, kas need rahad on ette nähtud ja kas nad tulevad eraldi reana ja kas on kavas neid maksta nii kaua, kuni üldse sisseränne toimub või mingist hetkest alates näiteks tehakse see kohustuseks kohalikele omavalitsustele. See tähendab lihtne küsimus, miks seaduse eelnõus ei ole seda rida, kes kohustub tasuma need eesti keele näiteks õppe vahendid? Aitäh. See ei ole meie eelnõu. Et kui sa suunad mulle, see on loomulikult valitsuse vastutus, aga pigem on see sise- ja kultuuriministeerium. Ma isegi ei tea, mis seadus see on. Ma nagu ma ütlesin, on meil 400 eurone pearaha lisa ette nähtud sellisteks juhtumiteks ja ei oska praegu seda eelnud kommenteerida pikemalt. Aitäh, Henn, palun. Jah, see on ju suurepärane, kui haridusministril on suurepärane teadmine sellest, mis edasi saab, aga küsimus oli ikkagi selles, et auditi ja ka varem kõnelenud ministrite ja esindajate kõnedest tuli ju selgelt välja, eks, et sisse ränne senine ei ole aidanud kaasa majanduspoliitiliste eesmärkide lahendamisele ja tuleb ju selgelt vahet teha sellest, et kas me räägime inimestest, kes on tulnud siia seni nüüd töölubade alusel ja muuda sellist õppima või siis nüüd see uus laine siis immigratsiooni kriisi näol ja need inimesed, kes saavad Eestis olemise õiguse vastavalt siis välismaalaste rahvusvahelise kaitse andmise seadusele ja see loob ju nendele erinevatele kontingentidele täiesti erinevad alused siin olekuks, siin toetuste saamiseks, siin tööle minekuks ja nii edasi. Nii et just sellest vaatenurgast oli see minu küsimus, et mis edasi. See, mis on olnud, seda me teame ju kõik. Vabandust, et kas ega see uus kõne ei olnud küll rohkem küsimuse moodi mulle? Mulle ei maksa omistada sõnu, mida ma pole öelnud. Ma ei öelnud, et ma tean suurepäraselt, mis tuleb. Te keegi ei tea suurepäraselt, mis tuleb. Ma tean suurepäraselt, et ma saan alati kontrollida, kas ma tean suurepäraselt. Praegu tundub, et ikka üldjoontes tean, mis ma suudame sisserändajatele pakkuda. Et üldjoontes mulle tundub, et ma juba tean. Et kui on sel teemal küsimusi veel, siis palun. Tahakski teada, mida te teate. Nii, Andre Sammas. Teeme kolmada ringi veel või? Et sinu kõne ja siis valitsus üks aaval annab sulle aru, ei tea millest. Miks mulle? Tervele komissionile. Aitäh. Andre Sammas, mul on kaks küsimust. Esimene kõigepealt riigikontrollile ja võibolla ka haridusministeeriumi kommentaari võiks sinna juurde saada kui võimalik. Ma täpsustaks seda väidet siin auditis, et nii õpilaste kui ka õpetajate kinnitusel vajab 4/5 sisserändajate lastest õppetööst täiendavad tuge. Mis tuge nad siis ootavad, milles, kus see pudelega nagu täpsemalt on? On see nüüd õpetajate suutmatus ja võib-olla ka tahtmatus tegelikult erivajadustega lastega või milles, kus see pudelega nagu täpsemalt on? Millist laadi tuge vajatakse? Keegi soovib vastata. Lülitage välja. Nii, Liisi Uder, riigikontroll. Noh, põhimõtteliselt on, mina olen nii aru saanud, on see just see eri vajadustest tulenev tugi ja on see siis individuaalõppe või tugi erinev tugipersonal, mida siis, noh, selle uuringu kohaselt, seda me ise ei uurinud, ma viitame siin ühel teisel uuringul, oleks siis lisaks vaja. Et noh, see on see, kuna ta on nagu ütluspõhine või tunnetuslik, et inimesed ise tunnevad, et oleks juurde vaja ja õpetajad, et siis noh, mul on seda ka natuke raske kommenteerida.
Ma arvan, et see on üsna elementaarne, et sisserändajate lastel on erilised vajadused. Üldiselt tänapäeva õpikäsitlus on selline hästi õpilas keskne või individuaalsust arvestav. Selleks on hulk tugiteenuseid ja on ka hulk kohanemist nii inimese kui koolitasemel. Et õpetajate kohta on meil ka see kogemus, et kui keegi väga võõrapärase päritoluga laps tuleb, siis kohkuvad ära, et mis nüüd saab. Aga üsna ruttu toimub rahunemine, tegelikult on see professionaalne oskus olemas. Muidugi vaadatakse igasugu valmisolekut, sotsiaalset, minu poolest materiaalset, psühholoogilist, kõike seda vaadatakse. See on pedagoogi selline professionaalse küsimus. Aga mis need konkreetsed eriline tugi on? No kindlalt mingisugune teistmoodi tähelepanu ja kohtlemine on aru saadav. Nii et selle hinnanguga tuleb igal juhul nõus olla ja sellega arvestatakse ise asi, et no, mis see toe määr on. Et no, keele õppeks 400 eurot pearaha lisa, see on finantsiline külg asjas, aga on ka erinevad tugiteenused. Meil on ju ka need rajaleide keskused, kes tegelevad väga erinevate raskustega lastega ja miks ei innove üldisemalt siis ka selle päritolu järgi rohkem. Nii et ega seal ei ole sellist universaalset retsepti erilisuse kohta kui muu kui, et erilisusega tulebki tegelda. Ja teist küsimust on natuke keeruline adresseerida, kuna kohal pole ei rahandus ega kumbagi majandusministrit, aga ma tean, et minister Ligi oskab selle vastata, kui ta tahab. See puudutab rahanduspoliitikat. Et kas kõrgepalgaliste tippspetsialistide Eestisse meelitamiseks on sinu hinnangul võimalik rakendada mingeid maksupoliitilisi maksusoodustusi, palju räägitud sotsiaalmaksul lage, ajutselt siin töötavate kodumaal kindlustatute spetsialistide vabastamist või nende tööandjate vabastamist sotsiaalmaksust või veel midagi niisust? Võt, see maksusoodustuste idee on muidugi üks suur kinniside, et see nagu lahendaks mingisugust probleemi. Kui me seal paneme, ütleme, need analüüsid, mis on tehtud, aga ka lihtsalt teeme arvutused, mida terve mõistusega teeb, et see on ikka niivõrd väike kopikas üldises firma siis kulubaasis mingisugune sotsiaalmaks, mis siis otsast tuleks ära lükata, aga sotsiaalses mõttes on see hästi provokatiivne, et kui rääkida nendest, et me peaksime välismaalastele tegema teistsugused maksud, siis see kindlasti, ma ütlen, õilustundega kokku ei käi. Ja need, kes iga tõesti tippe tahavad, need jaksavad need maksud ka ära maksta. Kui tööjõumaksudest rääkida, siis ikkagi tuleb vaadata seda üldist. See on meil suhteliselt tasemel, võiks niimoodi öelda, Euroopa keskmine. Nüüd natukene langeb ilmselt alla Euroopa keskmise peale neid seadustatud muutusi. Ja konkurentsivõime, keskpärane konkurentsivõime on siiski keskpärane konkurentsivõime. Aga laega suuri muutusi ikka naljalt ei tee, et olen ka vaadanud, mis see statistiliselt tähendaks. Need kipuvad olema natuke utreerin, aga logistika firmade juhid maksavad väga korralikult ilusti palka. Aga see on siis nagu innovatsiooni tipp, mis muudab meie maastruktuuri, et pigem ei. Ja selles mõttes, et maksud ei ole nagu see, mis tipu puhul nagu suure muutuse teevad. Inimene tipp ise on. Ja need, kes tahaksid sellest osa saada, on ühiskonnas alati palju, eks ole, sotsiaalkassad ja nii edasi. Et ma arvan, et see on puhas fetis samamoodi kõik need madalapalgaliste maksukoormuse õigase kui instrumentid ja ka isegi tulumaksuvaba miinimum, mida ma olen küll koalitsiooniläbirääkimiste laua taga ainsana tegelikult, millest mina sõdisin, et ärme teeme seda, teeme maksuvaba miinimum. Isegi too ei ole olulise sellise majanduspoliitilise mõjuga, see on pigem selline. Nii et ärme nüüd arva, et see on asja
tuum. MKM-i poolt sooviksin kommenteerida ja natukene võib-olla oponeerida härra Ligile. Et väga õige, et kui me vaatame üld maksupoliitilist pilti, et siis arvatavasti siit ei tulegi väga suured erinevused. Mis on märgiline sõnum. Mille pärast on Skandinaavias rahvusvaheliste korporatsioonide peakontorid Rootsis? Selle pärast, et seal on maksulagi. Ja paraku, MKM, lõpetame ära, see ei ole maksu, seal on tuhat muud põhjust, kogu elukeskkond, kogu maine ja kokkuvõttes maksulagi, ka kõrgepalgaliste maksukoormus on Rootsis raudselt kõrgem kui Eestis, et ärme, teeme nii, et MKM ei räägi maksupoliitikast liiga palju, et alati ta on, see nagu läheb lasministeeriumi juba oma liistude juurde. Mul on täiesti päri ära liigiga, et lasministeeriumi teada oma liistude juurde, aga see on märgilise tähtsusega, sellepärast, et see on üks osa sõnumist, üks osa mainekujundusest, et absoluutselt on kogu rändepoliitika väga kompleksne tegevus, kui eelnevalt on jäänud mulje, et siin erinevad ministeeriumid koostööd ei tee, siis see mulje on täiesti vale. Välispetsialistide Eestisse kaasamise tegevuskava koostamisel oli kõik seotub ministeriumid laua taga, kultuuriministeerium, sotsiaalministeerium, haridusteadusministeerium, siseministeerium ja kui me vaatame näiteks kõrghariduse rahvusvahelistamise strateegiat, siis me oleme ka seal väga ilusasti kokku leppinud, et seame eesmärgiks, et 30% välistudengitest, kes omandavad kraadi Eestis, jääksid siia ka tööjõuturule ja selle nimel me ponnistame koostöös HTM-iga, et küsimus ei ole mitte selles, et kas mida peaks nagu tegema maksulae osas, me peame vaatama kogu tervikut ja komplekti koos. Välispetsialist tuleb siia või tuleb tagasi, nagu meil on väga värskelt võtta Tammkivide näide, kui teil ei ole oma lastele kooli kohta, siis see on probleem. Ja sellega me peame ühiselt tegelema. Ja ma arvan, et selles me oleme täiesti nagu kõikide ministeriumide esindajatega ühte meelt siin. Aga see, et kus ja missuguseid vahendeid kasutada, see ongi kogu mõjude analüüsi teema. Ja seda riigikontrolli ühelt poolt tõi välja ka. Siis vastan Andresele veel ühe lause ära, et kõrgepalgaliste maksukoormus on meil madalam kui Euroopas üldiselt. Ja päris märkidega me ikkagi siia ei meenita ainult, et see tõsi asi on ikkagi see, et igaüks arvutab, palju ta makse peab maksma, mitte see, kas tal on märk lae. Meil on maksustruktuur selline, et kõrgepalgalistel ei ole astmelist tulumaksu, Rootsis on ja samas siis Rootsi on kompenseerinud seda osaliselt, väga osaliselt maksu sootsiaalmaksu laega, aga summa summaru on, maksavad seal ikkagi need tipud märksa kõrgemat maksu kui meil. Aga jah, me oleme ju koostes ja kõik nii edasi ja igaüks oma liistud üles. Aitäh. Aitäh. Kristjan, palun. Aitäh. Kristjan Kõljalg, komisjoni liige. Et kõigepealt tuleks jah, nüüd selle rändepoliitika ja see, miks me sellest räägime. Et me tahame, et Eesti majandusel ja Eesti inimestel läheks paremini. Ja kui me vaatame nüüd seda tööjõutootlikkust, mida riigikontroll on siin välja toonud, siis tõesti 2003 oli see 3,58 korda, oli see korda ja siis Eesti korda, et oli väiksem kui Euroopa Liidu keskmine. 2013 on see number 2,82, et selles mõttes, et me liigume eeldatavalt siis õiges suunas, et meie tööjõutootlikkus eurot töötunni kohta tegelikult Euroopa keskmisele läheneb, muidugi võiks ta alati kiiremini läheneda ja ilmselt siin üheks takistuseks, mida ka riigikontroll on püüdnud välja tuua, on see, et me peaksime nii-öelda selles ülemaailmses talentide sõjas olema valmis talentide eest võitlema. Ja nüüd siin samas sellest auditist tuleb välja, et inimkapitali ja riikide rahvusvahelise konkurentsivõime indeksis GTCI on Eesti sellisel päris heal 19. kohal, kuid meie väga, selliseks nõrgaks küljeks on muu hulgas ka vähene avatus ja sallivus sisserändajate ja vähemuste suhtes, et riigikontrolli küsimus, et noh, muidugi on see kindlasti natuke siin utreeritud, et riigikontrolli teised võib ka vastata, aga et kas see, kui riigikogu võib-olla liikmed või fraktsioonid kujundavad Eestist kui sellise väiklase riigimuljet, et kas see mõjub pigem positiivselt meile või negatiivselt selles talentide sõjas, mis meil tegelikult ju maailmas käimas on?
ma saan aru, et see on rohkem nagu retooriline küsimus, et see vastust ei eeldagi, aga need asjad tulevad kokku ju väikestest asjadest ja kõige tähtsam ongi, siin räägiti maksudest ja palgast, ja, aga kõige tähtsam on ju tegelikult, kas sa oled siia oodatud või sa ei ole siia oodatud, ja see ei puhuta rend sisse rendaja, vaid see puhutab ka tagasi rendajad. Olen minagi välja rendaja olnud ja olen tagasi rendaja olnud. Ja võin teie õhtupooliku nii-öelda lõbustada juhtumitest nii välismaal kui ka mis juhtus siis, kui ma tagasi tulin ja kuidas minu lastega siis siin koolis läks või ei läinud. Aga see, et vasta programm peaks olema, see on absoluutselt selge ja toona, kui mina tulin, ei olnud see küll otseselt riiklik programm, aga see oli FAARE programm, mis oli initsieeritud ikkagi töövõtjatest, ehk siis ülikoolidest, et teatavaid inimesi siia tagasi kutsuda. Ja võtse sama ongi, oleks seda programmi olnud tõenäoliselt, ma oleksin Euroopa või maailma avarustes siiani. Et see on tähtis ja tähtis on ka see, et see antakse mõista, et sa oled siin riigis oodatud tagasi või et sa oled siin riigis oodatud tööle ükskõik siis, kus kohas sa antud üle pärit oled. Aitäh! Lugupeetud kolleegid, paistab, et rohkem küsimusi ei ole. Andres Ammas, palun! Andres Ammas, auditis on mitu korda juttu sellest, et meil puudub päris täpne ülevaade sellest, milliste teadmiste ja oskustega inimesi Eestil edaspidi vaja oleks. Küsiksin korra veel, ma isegi ei tea kellelt, kas majanduskommunikatsiooniministeriumilt või, et kuidas see register või see arusaam meil edaspidi võiks parem olla ja täpsem olla? Aitäh. Jaa. Selles samas auditis on majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumi kantsleri kommentaar välja toodud, mis ütlebki seda, et kui praegu meie tööjõuvajaduste prognoos põhinenud 39 tegevusalal, 5 ametialal, grupil ja 5 haridustaseme lõikes, siis nüüdseks on prognoosi detailsusaste jõudnud märksa kõrgemale tasemeni. Ehk me saame praegu vaadelda prognoosi 39 tegevusala lõikes, 6 haridustaseme õppeliigi lõikes, 431 ametiala ja 82 õppekavarühma lõikes. Nendest on 4 on kutse kõrgharidustaseme ja õppeliigi lõikes. Et lisaks sellel on prognoosis kutse kõrghariduse tasemetele antud täiendavalt tööjuvajadusele ka hinnang tööjupakkumise kohta. Et kui me eelnevalt oleme MKM-i tööjuturu prognoosi lugenud ja võib-olla mõned on seda valesti tõlgendanud, et seal on välja toodud kogu pakkumus ja kogu arv, mis ettevõtjatel tööjuturul inimestest puudust tuleb, siis oluline nüanss on ka see, et prognoos on ettevaatav, kuid prognoos põhineb praegustel andmetel, et isegi kui prognoos detailsusaste on kõrgem, kui praegune prognoos nii-öelda tuleviku erialasid ei hõlma, siis neid me ei saa ka prognoosi käigus juurde tuua. Aga mida me kindlasti MKM-i poolt teeme, on see, et me töötame koos teiste ministeeriumide koos ka koordinatsioonisüsteemi väljatöötamise nimel. Lühike kommentaar, Haridusteadusministeerium, Janar Holm, kantsler. Tõesti, üks pool on, et MKM-i praegu ettevalmistatud seiremateriaal, aga nüüd alates eelmisest aastast Haridusministeeriumi peale jäi siis ülesanne, et seda tõjuvajadus seiresüsteemi üles ehitada, mida oskaks nimetatakse, mis hakkab sektori põhiselt toimima, et mis peaks tõenäoliselt, nagu ma aru saan, ka asendama selle senise süsteemi, see toimub kutsekoja, sihtasus kutsekoda all, kus on tööandjate töövõtjate ja seotud ministeeriumide esindajad ja ma usun, et sealt saab lähitulevikus võib-olla kõige parema ja täpsema siis prognoosi selle kohta, mis saab olema ja mida selleks teha tuleks, et haridussüsteem saaks reageerida selle. Aitäh, lugupeetud kolleegid, Riigikontroll palus võimalust lõpusõnaks, ega me vastu ei ole, eks? Palun. Aitäh, ma tahtsin lihtsalt paari lausega võib-olla kokku võtta, et siin jäi ka kõlama, et meie ülevaade on vaade mineviku. Tahangi rõhutada seda, et tegelikult see ei jää meil ei viimaseks ülevaateks tõenäoliselt, ega viimaseks auditiks. Ja need uued arengud, mida siin ministeeriumid täna välja ütlesid, need kindlasti leiavad ka siin
tulevikus kajastamist, alates kas või sellest pagulastemaatikast, aga mitte ainult sellest. Ja teine on selline nagu retooriline küsimus, millega tahaks lõpetada. Kui täna on siin 5 ministrit ja 5 ministeeriumit ja kõik ütlevad, et see on nagu nende asi, siis minu küsimus on, et kelle asi ta siis tegelikult on. Ma olen kaugel arvamast, et peaks veel ühe ministri koha juurde tegema, et seda temaatikat arutada. Nii et see oli retooriline küsimus. Aitäh! Kui komisjoni esimest lubab, siis ma vastan meie kõigi nimel, et rändeteema on meie kõigi asja. Selles mõttes, just. Et aga just, et meie kõigi asja on riigikontrolli asja, on riigikuuliikmet asja, on kõikide meie ministeriumite asja. Et ei ole võimalik seda öelda niimoodi, et igaüks vastutab oma valdkonna eest. Meie vastutame selle eest, et inimesed siia jõuaksid, legaalselt oleksid, MKM vaatab, et nad tööturule oodatud oleksid, kultuuriministeriumi püüab integreerida neid ja sotsiaalministeerium teeb ka. Tööturuvaatest kas või töötukassa, eks? Et kui on vaja töötukassa abi, siis saavad töötukassa. Nii et vastus on see, et kõik vastutame, keegi valitsus ei saa öelda, et näidata näpuga teise peale, et teise oma. Ei ole, meie kõige oma. No näete, ei olnudki retooriline küsimus. Tänapäeva maailmas on väga tähtis prioriteedi, nii et jätke meelde, et peakontrolör pakkus esimesena uue ministri või ministeriumi loomist. See oli 2 kuuega lause. Jah. Kuna küsimusi enam ei ole ja mõtlemiseks on enam kui palju materjali, siis tänane ettepanek kõlab võtta teadmiseks. Kas kõik on nõus? Aitäh! Aitäh kõigile, kes meie kutse vastu võtsid ja kohtumiseni.